Jotono sikoloi blog sa haini hai lamsogo phadi जों दिनै गोदोंमा दिनै आगोलो सिनि ताखु बेन्जामिन बाय हाइन हाय मालाय फिउ मानखा आं ताइबो साखांबो बाय मालायनो नि तंमानि मालायनो मुसु फानो आंबो जरा खापसा एन बागै बोबाय मालाय फाय मालाय लिया इंका जों दिनै बेलायनो नांकुक मानि कक जों खानानानै थाङै दङ जारा अस चेनेल साबस्क्राइब खालाय करना रसकां साबस्क्राइब सिखलाय नागरादि ताइ लाइक शेयर कमेन्ट रखलाय सालायदि जों दिनै जे तिप्रा आइडलनि खबरावनो जों दिनै हाइन हाय कक थाइसे थाइनैजों सोंलायफिनाय जाय बेलायनो नांकुक मानि खबरावनो जों खानालाय मालायनाय इंके ककहाय जों साइमन सिने ताकु बेन्जामिन तिप्रा आइडल सेमि फाइनाल बो क्राइखा आ क्राइ माने उल्क्लगो ताम वो फेरका जों आ सालाय तंलाय मानि बनो फाइनाल सगैयानो हायफोनो बेलायनो कपाल हामियानि बेपार जों हनै हाहि माहानसिनाय इंके आ फाइनाल सगैया माने उल्क्लगो ताम वो फेरका बाहाय रकंखा आ गत नानो तैसों किसा बिनि खुक तैसों खानालाय नालायानो फारिंके जों सिनि ताकु बेन्जामिन अबन सोंलायग्रासिवन दादो जों तो आं तो आसा सगैनि तंमानि ननो फाइनाल मोखां नुगै मानान नै इंके हायफानो सेमि फाइनाल नि अगो नि बुमुं कालाय आं कंगन जों बेलायनो बखा बायलाय खेताको इंकलाय फाइनाल काया माने उल्क्लगो जे निं आरो पारफॉर्मेंस खायमानि आको माने र बरो जागा देराखाना नै नों वान सक बरो जागा फेरखाना Omo question rok sungjaga hangke to tabuk moniness musung siu aprobo asake calls phaikya ana nugi angei kabang mano asake ani loge rok ani supporters rok viewers rok borok asake asalai tongmani ta engke borok joto bakha thipejak onek calls phaikya engke borok no kaisa explain khainani tuksok angke angbo tabuk boro same thing amai kono tabuk sana niklai tongo obo to ang kun sana krijaka je viewers rok je naina rok borok saimani tongo boro dera khana boro dera borok bo nai tongo borok bo saiman nai haipano ang to ani level best nori khani jarate hinke ang bo buchile manli ang bom hai jaga o krai khana ang sakon asak busi mangra le ata teman bagi hinge do duet simani kisa ang weak performance angjai angja khata duet performance so kisa weak haige lem haige ma tongkha haipano oro ang ani videos rok nai mani jarate hinge asak nibo omong yata mistake rok kisa pon kare kha sudu ani duet partner bo kisa mane timing by omong kha kisa up down angkha e oro angke borok babono bahike judge khaikya masani jarate je tema samano judge khaikya borok tang asik silia hepono bono bobo onek kaham nor jab kha ingke te rok bo motamoti om hai mistake na nakhangke ang mungkhuri sayapono videos rok nakhangke sing nugru goble sing bosingni to nugyang ya siang yang ke videos rok nakhangke kabangma koyekta contestant rok borok bo mistake khaisa korojak to kabangma saf nugjagi tongo hepono borok baksa tiki mani rok nuko hingke ang kuno palman liya bom hanya naiba tiki rikha bom hanya naiba sakarai kha bang sigra liata acha ingke to je ngone kha tabu krai ma to krai ni paikha abono to tai sing phirok bu maya salai bu maya idol tabu krai kha nei mane nung tai makhang sinu jaglaya res resableya hai siring ka tong sinai hai rok ni de bakhaw wan sungman phaitre na bahai omai to kere agen siminang agen o thanges kang videos rogono tabuk chini darabonyo videos rogo khaijak bo sungjak agen question amti rok khangke agen simino sung rijak mane luko rokno sung saklaijak jeomo ang tikiya phano o ba kaisa competition ba tam khainai chini yago ya competition mane no omhai tabuk football rogo phano Argentina song jesa phano kerengi tong phano borok bo chen mane din tong bala kaisa knock out ni mane knock out system la kaisa engke hai system to kuno khaina krei do chen kha ba chen kha hai pano rsa mong to ani thiyo tongo ang belai na hamza go rsa bani tongnai engke ang kuno hai rsa bli am hai rok to bakha ba mani bakha bai na ni thangya khanawase ani ang invite khaijak mani tongo ta engke takarjola digi chini bai priya song chini dara himen song borok bai jeng program thangnai khanao khanasi marsa binai kho hain bagi ang gosejak aro thangnai ang hain bagi no ani viewers tabu kabang mono ana sajak nai angke onek chen phano se u je semi final tikinai rok ni se onek bakha khushi ke ma tongkha taman bagi himale ang chen nai ani sapone se je ani supporters rok asake dukhong jak laikha bro ni comments jo to pore nai engke ang asake mane
do kokri angche judges rok siti kirli apano ani asuk supporters bang khubla ani sapan borok tai dukhung dongkha han bagi ang borok belanya ma hamjago lukune hamjak manugui haita borok ni hamjak manugui ang asuk sedengli ang tai bukha khusingi phaisu hani bagai ang tawisa ani joto khazani takuk te bukhuk sunang belai kana hangbai maya pharo tai ani hamjak ma te chibai maya pharo noro hai kana support khai tongdi phandi tongdi hinge ang bas kango tebo tabuk waise ya bele bas kango tebo aga ko mana na hai keno noro comments roko sadi noro ni opinions hangage hani bagi ang tabuk bas kango kuno ang ganno quit khaya ang rasabain tongnai noro ni bas kango ang hai keno nukjagi tongnai ko ke tini to sande tini besok tarik ka 8 tarik na mane khanao program nang kobok jaga haita tini 9 dong khamo tini sande 9 tarik ha ke khana 10 tarik mo kobok jaga haita ke taku bukhur onoro khana sini taku Benjamin belai no kaham answer khai saka je Ronaldo song Argentina song football kereng haipano jefru knock out ni system phai thango chain mane jora tong ke bobuto mataya je rasamongo phaikia manan hayo kaplai ning sinai fast thang hai tong ya ke boro jagao kapal nasingi tong abo to kebu saime ya ngi mano omon sai tebu kabang platform kotoro phan soginen tong tebu bumung ngani kabang man jaga scope tong ngi manku tobu rasamongo bo continue no tong nai ni saka nge tabu ani channel to nono sakang ni bairan simi ani channel nai ni rok nono siniui nono o channel tong ni khanaui nugui subscribe rok khlaina rokjak hangke borok nini khutui jeng om haise ra samu khanana musu hnai judi comment rok khlai request khlaika nung phainai khunable channel lo phainai ang sure phainai hangke taku bukhoro no khanaga bosrai srai ni saka je norok judi om haigan bini khutui khanana musu bono kisara sabredi bini khutui khanana sakangke bongnai ko hingga tabo जों kok to tai tam salai sinai tai kaisa last question जों sengui ne जों tini paile siwano sakango जों u semi final o rasabe ko san sakang जों संलाइका je rasamung katal compose khlai rasabnani akunan ro जों abono taisa repeat khaipinai o tinin video jara a jorao nugya khorokpan tini naipiteng ta ketabok ta idol ro ogolia hangke nung nijini rasamung seinani amhai rogle rasamung rasamnani to nini belai no motongo rasamung compose khaine rogle nini amhai tero tong compose khainani hinge ang agene simano onek chatyogo haipano source namnani se belai easy mahai haipano kintu kok thaiban oknani le an bagi onek kothin hain bagi no ang kamya bangi meyo khoro ang agen simina ang try le khaikya bar haipano kok thais namnan surke ti sarane nang klaing jago haipano kok thai surke khana tok sur jarin manu haipano o sur ni bisingo ang tam kok thai danai bo story na danai obo hangke belai kothin nang jago ta taman bai ke kabang ma no ti story kabang ma break up ni story na ti hamjak laimen story na ti umhai roko kabang ma gan onek se nokhor paijagan khaba abo nabo haibu kalayu ngangke hain bagai onek angke kot ani buni bagi lang saimi haipan an bagi jarate le kok thais namna lang tuk jagota acha ga takhu bukhoro norok judi kebo kok thai seina kereng rasamna rengya butong lena kok lai seima no haipano khorang surti khlai rasamna rengya tong hage norok rasamung seile mano kok thai renani rengya rok tong khangke sini takhu Benjamin no norok a rasamung rok ya pharai mano bo rasamung seina ni ke tuk jago haipano seijakno rasabai rena ningkangke bo belai bin thaneu easy ma tongjago nei sau hengke abon bagai beskang rogo जों tam khlaileman जों sinda khaileno norong thaneu judi tongkhangke bo bai contact khaimano जों description agi bahaino bini number jak जों o video ni bisingti bahaino description bini number riwano norong ni kuno rasamung katal rok bini khukti resab rena ni rok judi rasamung tongoi tongkhangke any gospel phan mano ko phan man blena omhai ge jekono rasamung no bin khukti rasabri mano hindi bu manana bangla bu manana kokbrok bu manana english role bahai english rasamung ke bu compose khai kata mano tai khai manana do ga bhai ge जों asung no tinin bagai tonglaigra siwano tai judi no kok sajaknai norong thaniwo information rejaknai saklaijaknai tongkhaba जों bwskango katal
video sung snam laifenai ga tini asung tong chon tana ga jotonon hambai hain hai katal blog so nuk laifenai